Ovdje imamo cake or fake, ovo je očigledno fake, zašto nijedna naranđa nije ovako kao masna, kako da vam kažem, dakle bukvalno svetluca, ovo je fake, znači nema šanse da je ovo torta, nemoj da me zezaš, znači nema šanse kako je dobro napravila, ovo mi deluje kao da je fake, iskreno baš mi deluje kao pravi toilet papir, tako da nisam sigurna, da, definitivno je fake, ova riba je prava, iskreno deluje mi kao da je prava, ne, na način na koji su isakli se znala da je torta, oh my god, ok, ovo je pravo, ovo nema šanse. Molim, ovo je torta, ovi ljudi su doktori, znači oni ovoliko, dobro, ovo je već fake možda, ovo je fake, ja mislim da je ovo fake, jer je previše tako masno, oh my god, nije, oh my god, ja sam takav noob, ok, mislim, ovo je voće koje mi nemamo, ovo je pravo, nema šanse da je torta, nemoj da mi to radite, ne, oh my god, nema šanse, ok, malo nas je skemovao, znači, i ovo je torta, what, šta?